Ekki komið á hreint hvernig skipulagi skólastarfs verður háttað á morgun þegar nýjar sóttvarnareglur taka gildi. Ástæðan sú að reglugerðin kom seint. Nýjar landamærareglur verða kynntar á föstudag. Mikilvægt að rannsaka starfsemin í Arnarholti og á fleiri stöðum þar sem fólk með geðsjúkdóma var vistað á árum áðum. Þetta segir heilbrigðisráðherra. Frásagnir þá meðferð sem fólk sætti í Arnarholti séu átakanlegar. Skipverjar á Júlíusi Geirmundssyni hafa lýst vantrausti á skipstjóra togarans. Í bréfi til útgerðarinnar krefjast þeir þess að hann láti af störfum á skipinu. Menntamálaráðherra segir allt í kringum skipan hennar að ráðuneytisstjóra standa skoðun, hún sé ósammála kærunefnd jafnréttismála að hún hafi brotið jafnréttislög og því fari hún fram á ógildingu. Þingmenn segja engin dæmi slíka málsmeðferð. Rúmlega 1,2 milljónir manna hlusta mánaðarlega á tónlistins 19 ára Ásgeirs Braga. Hann hefur á skömmum tíma komið sér á stall með Sigurrós og Björk á tónlistarveitunni Spotify. Komið sæl. Reglugerð hvernig haga skuli takmörkunum í skóla og íþróttastarfi barna var birt fyrir fáum klukkustundum. Því hefur ekki náðst að skipuleggja hvernig því verður nákvæmlega háttað á morgun. Íþróttafélög eru tilbúin að taka á móti börnum á æfingar þrátt fyrir óvissuna. Von á tillögum forsætisráðherra fyrirkomulag á landamærum á föstudag. Sjö smit greindust innanlands í gær, 5 á höfuðborgarsvæðinu og 2 á Norðurlandi eystra. Aðeins eitt sem greindist var utan sóttkvíar. Nú eru í landinu 302 koronaveiru smitaðir og í einangrun. Einn á sjúkrahúsinu á Akureyri á gjörgæslu. 17 eru með virt COVID-smit á Landspítala, þar að 3 á gjörgæslu og 2 þeirra í öndunarvél. 37 innilíkjandi sjúklingar luku einangrun á síðasta sólarhring. En það á morgun sem nýjar tilslakanir taka gildi. Það nú ekki ennþá öll kurl komandi grafar í því hvað við megum nákvæmlega að gera. Það alveg klárt mála, það eru fleiri en yfir knattspyrnu þjálfari stærsta íþróttafélags landsinn sem eru óvissir með það hvernig reglurnar verða nákvæmlega á morgun. Reglugerðin kom upp úr klukkan 4 í dag, segir Helgi Grímsson, síðstjóri skóla og frístundasíðs Reykjavíkuborgar. Og því skipulagið enn að mótast og kemst í eðlilegt horf á næstu dögum, segir hann. Skólarnir munu leysa málin á ólíkan hátt og ekki er enn komið á hreint með skólasundið. Í fífunni verður tekið á móti krökkunum á morgun. Og hólfar skipta þannig að við náum að með mestu leiti að halda skólakrökkunum saman í hópum. Þannig að séu bara eitt skóli saman á hverju svæði fyrir sig. Mestalagi þá tveir skólar einhver leiti sem blandast saman. En heldur að sé tilhökkun í krökkunum að fá að komast á æfingu loksins? Ég, það verður bara frábært að sjálfsögðu fyrir krakkana að koma og fá að hreyfa sig. Það loksins komið tími til. Ja. Fjöldatakmarkanir frá morgundeginum verða miðaðar við 50 í leikskólum, 25 til 50 í grunnskólum, 25 í framhaldsskólum og 10 í háskólum. Íþróttastarf barna sem fætturu 2004 eða síðar heimilt bæði út og inni. Ökukennsla leyfileg og starfsemi sem krefst nándar heimil. Sýnatak á landamærum verður ókeypis í desember og frekari tíðinda að vænta. Ég mun koma með tillögu hér inn á föstudaginn framhaldið og það hangir saman við margt annað. Eitt af því sem við þegar tekið ákvörðunum að við munum fella niður gjaldtöku fyrir skimanir á landamærum. Heilbrigðisráðherra ákvað þetta í samræmi við tillögu sóttvarnalæknis. Markmiðið að hvetja fólk til að fara í sýnatöku fremur en í 14 daga sóttkví til að draga úr líkum á því að smit berist til landsins. Tæp 3% þeirra farþega sem hingað hafa komið hafa valið langa sóttkví. Síðan eigum við vona á niðurstöðum svona gagnkvæma viðkenningu vottorða. Þannig að fyrstu tíðinda því að berast í vikunni, þannig að ég vænti þess að á föstudaginn muni liggja fyrir hvert framhaldi verður og hver eru næstu skref. Forsætisráðherra segir að það sjáist á fækkun smita undanfarið að þetta sé á réttri leið. Ég held hins vegar ekki að hér verði búið að aflétta öllum sóttvarnaráðstöfum. Það ekki svoleiðis og við megum eiga vona því að þær verði áfram í líði. Þannig að ég vonast til þess að við sjáum ákveði hlið faraldrinum, að við getum átt góða aðventi, en hún verður ekki eins og hefðbundin aðventi. Riðusmit hefur verið staðfest á bænum minni ökrum í Akrahreppi í Skagafirði. Bærin svo 50 í Tröllaskagahólfi þar sem riða greinist frá því hún kom fyrst upp á stóru ökrum í miðan október. Auk stóru akra hefur riða verið greind í bæjunum Grænumýri, Syðri, Hofdölum og Hofi í Hjaltadal. Sýnið var tekið í sláturhúsu og greint á tilraunastöð Háskóla Íslands að Keldum. Á búinu 100 fjár. Matvælastofnun vinnur nú að öflun upplýsinga og undirbúningi aðgerða að því fram kemur í tilkynningu nú síðdegis.
Mikilvægt að komast til botns í hvað gerðist í Arnarholti og víðar, segir heilbrigðisráðherra. Frásagnir af þeirri meðferð sem vistmenn í Arnarholti sættu séu hræðilegar og átakanlegar. Ráðherra segist ætla að beita sér eins og henni sé unnt til að allt verði dregið fram í dagsljósið. Vika síðan fréttastofa RÚV greindi frá sláandi frásögnum starfsfólks illa meðferð sem vistmenn í Arnarholti sættu. Þar bjó fólk sem glímdi við andlega eða líkamlega veikindi. Þessar frásagnir eru náttúrulega bara hræðilegar og þetta er átakanlegar reynslusögur sem maður sér þarna. Og ég held að það sé afar mikilvægt eins og bæði borgarstjóri og forsætisráðherra hafa bent á og það verður og það er bara mjög mikilvægt að komast til botns í því hvað þarna gerðist. Reykjavíkurborg rak heimilið Arnarholt. Bráðabirgða niðurstaða borgarlögmanns er sú að hugsanlega þurfi Alþingi að skipa rannsóknarnefnd um málið sem hefði víðtækari heimildir til að skoða gögn sem njóta verndar. Geðhjálp og þroskahjálp hafa farið fram á við Alþingi að framfari rannsókn 80 ár aftur í tímann á vist heimilum þar sem fullorðið fólk var vistað. Finnst þér það komandi greina? Já, það sem þarf til að komast til botns í því ekki bara sem gerðist þarna heldur auðvitað líka víðar. Svandís segir að málefni Arnarholts hafi ekki komið inn á hennar borð. Myndu einhvern hátt beita þér í þessu máli? Bara eins og ég get beitt mér fyrir því að allt komist í, fram í dagsljósið. Ég held að það sé bara markmið samfélagsins í þessu eins og öðrum málum sem að hafa legið í þagnargildi árum og áratugum saman og hafa sært fólk og jafnvel fyrir lífstíð. Þannig þú styður það að stjórnvöld fari bara í einhver allsér úttekt á hvernig þessa málum var háttað síðust ára tíu. Já, ég hef ekki sett mér nákvæmlega inn í það hvernig því er fyrirkomið en ég hef auðvitað bara stend með því að málin verði rannsökuð og skoðuð í þaula. Auk Landakots er ekki eiginlegt loftræstikerfi í þremur spítalabyggingum Landspítala meðal annars á Vífilsstöðum þar sem fólk bíður eftir að komast á hjúkrunarheimili. 12 dauðsföll í þriðju bylgju eru rakin til hópsýkingarinnar á Landakoti. Þar er aðbúnaður talin óviðunandi og húsnæðið ófullnægjandi. Þá er þar ekkert loftræstikerfi sem jók útbreiðslu smitsins, en kórnveiran er talin geta borist með lofti, einkum í illa loftræstum rýmum til lengri tíma. En það er takmörkuð loftræsting í fleiri byggingum Landspítala. Það áður við geðdeildir á Kleppi, endurhæfingardeild á Grensás og öldrunardeildir á Vífilsstöðum, þar sem eru sjúkrarými með opnanlegum gluggum og útsog af baðherbergjum. Þetta kemur fram í skriflegu svari frá Landspítala. Meðferðin á Vífilsstöðum krefst ekki jafn mikils mannafla og Landakoti, þar sem þar eru sjúklingar að bíða eftir flutningi á hjúkrunarheimili. Þar eru þó dæmi að fólk sé í tvíbylum og sjúklingar deili salernis og sturtuaðstöðu. Á Landakoti er verið að koma upp loftræstingu í hluta hússins samhliða öðru viðhaldi. Unnið að bráðabirgða útfærslu loftræstingar með sérstökum loftsýjum sem komið fyrir á sjúkrastofum. Hver og ein kostar ríflega 300.000 og til að byrja með hefur spítalinn fest kaup á 20 tækjum. Og í Kastljósi í kvöld er rætt við Ólaf Samúelsson, formann Félags íslenskra öldrunarlækna, stöðu öldrunarlækninga í COVID-faraldrinum, húsakost og þörf fyrir nýja hugsun í umönnun og þjónustu við eldri borgara. Skipverjar togarans Júlíusar Geirmundssonar hafa lýst vantrausti á skipstjórann sem var á skipinu þegar hópsýking kom þar upp. Þeir krefjast þess að hann hætti störfum um borð í togaranum. Þetta segir í bréfi stíluðu á forsvarsmenn hraðfrystihússins Gunnvarar sem gerir skipið út. Samkvæmt upplýsingum fréttastofu er það skrifað og sent af hálfu meiri hluta áhafnarinnar sem starfar um borð í togaranum á móti þeirri áhöfn sem sýktist. Það er sú áhöfn sem skipstjórinn vinnur alla jafna með. Í bréfinu sem fréttastofa hefur undir höndum er lýst yfir vantrausti á hendurskipstjóranum og farið fram á að hann láti af störfum. Þar segir að framkoma hans og ákvarðanir hafi myndað undiröldu sem nú sé komin í dagsljósið. Fréttastofa hefur ekki fengið staðfest hversu stór hluti skipverja stendur að bréfinu. Framkvæmdastjóri útgerðarinnar vildi ekki tjá sig máli þegar leitað var eftir því. Rannsókn á hópsýkingunni er nú á lokametrum hjá lögreglunni á Vestfjörðum. Á föstudag úrskurðaði Héraðsdómur Reykjanes að sjópróf skyldi fara fram í málinu. Þá sagði skipstjórinn í yfirlýsingu að það væri þungbært að sitja undir ásökunum að hafa viljandi stofnað áhöfninni í hættu eða neitt veika menn til að vinna. Sjóprófið fer fram hjá Héraðsdómi Vestfjarða á mánudag. Þar fara vitnaleiðslur fram fyrir dómi atburðarásina borð í skipinu.
Þingmenn stjórnarandstöðu gagnrýna harðlega málsmeðferð menntamálaráðherra við að reyna að hnekkja úrskurði kærunefndar jafnréttismála að hún hafi brotið jafnréttislög. Menntamálaráðherra segist ósammála úrskurðinum og þess vegna fara hún fram á ógildingu hans. Lilja Alfreðsdóttir menntamálaráðherra skipaði Pál Magnússon fyrrverandi varaþingmann Framsóknar ráðuneyti stjóra í menntamálaráðuneytinu. 13 sóttu um stöðuna og mat hæfnisnefnd 4 hæfasta. Pál og annan karl og 2 konur. Hafdís Helga Ólafsdóttir skrifstofustjóri í forsætisráðuneytinu sem var meðal umsækjenda en ekki í hópi fjórmenninganna kærði ráðninguna til kærunefndar jafnréttismála sem birti niðurstöðu í vor að ráðherra hefði brotið jafnréttislög með ráðningunni. Lilja stemdi síðan Hafdísi til að fá úrskurði kærunefndar hnekkt. Á Alþingi í dag var ráðherra spurður þessa málsmeðferð og sér í lagi ljósi yfirlýsinga hennar og Sprengisandum helgina þar sem hún sagði málið flókið og hún verið dæmd harðar en karlar í sömu stöðu. Staða málsins sem stendur þessi. Brot gegn jafnréttislögum. Það hér einhvern veginn öllu snúið á hvolf. Konunni var stefnt viðkomandi því að ráðherra hefur sjálfur talað kynferði sitt í þessum efnum. Getur verið að viðbrögðin hafi eitthvað með það að gera hvaða hörku ráðherrann er sjálfur að sýna í þessu máli? Alla jafna una menn svona úrskurðum. Ég tel að allt sem var gert í þessu máli standi skoðun og þess vegna sem ráðherra fer ég fram á ógildingu. Ég ekki sammála þessum úrskurði. Það að beita hörku að fara fram á ógildingu máli sem ást ekki sammála? Ég spyr bara, viljum við hafa stjórnmálamenn eða stjórnmálakonur sem hafa ekki kjark eða þor að standa með því sem þeir gera? Mitt svar einfalt nei. Varaformaður þingflokks Pírata spurði forsætisráðherra þetta mál einnig í dag sem sagðist ekki hafa kafað sérstaklega ofan í það enda málið alfarið á borði menntamálaráðherra. Stjórn félags háskólamenntaðara starfsmanna stjórnarráðsins þannig gáttuð á málrekstrinum og segir hann óskiljanlegan. Engin dæmi sé slíka málshöfðun, hún setur fólk í fordæmalausa stöðu gagnvart ráðherra og getur orðið til þess að umsækjendur veigri sig við að sækja starf hjá ríkinu. Fellibylurinn Jóta kom á land í Nicaragua í morgun. Hann fimmta stigs fellibylur og svo öflugast á árinu. Óttast að eyðileggingin verði mjög mikil. Þúsundir hafa neyðst til að flýja heimili sín í Nicaragua og Honduras. Fyrir aðeins 14 dögum fór fellibylurinn ETA sama svæði. Þá fórust 178 manns. Og nú komið fram við miðjan nóvember og fellibylja tímabilinu formlega lokið. Já, óvenjulegt að það komi svo öflugur fellibylur á þessum árstíma, Elín Björk. Já, það mjög óvenjulegt að það verði fimmtastags fellibylur í raun og veru eftir að svona fellibyl í tímabilinu lokið og við sjáum að þetta í raun og veru bara annar fimmtastags fellibylurinn á þessu annars mjög aktífa fellibyl í tímabili, þannig að þetta allt saman mjög óvenjulegt. En eitthvað vitað það hverjar ástæðurnar eru þar að segja fyrir því að það komi fellibylur núna? Já, það eru mjög svona góð skilyrði eða hagstæð skilyrði fyrir fellibylja myndun og eitt og annað sem að svona leggst saman í þeim efnum. En sérstaklega sjávarhiti á Mexíkó flóa mjög hár og hreinlega bara ekki fallið niður fyrir þetta gildi sem þarf til þess að fellibylurnir hætti að myndast og þetta kemur í raun og veru bara bein afleiðing af hlýnun jarðar eða hlýnun loftslags. En nú eru aðeins 2 vikur síðan síðast fór þarna yfir mjög öflugur fellibylur. Já, algengt að það sé svona stutt á milli þessara bylja? Já, það geta alveg komið fellibylir hvað eftir annað og hvað ofan í annað nánast eins og við sjáum svona fyrr á tímabilinu. Á tímabilinu voru 3 fellibylir á sveipi þarna á sömu slóðum en að þeir komið svona ört þetta langt gengið á tímabilinu og þeir eru að vera í lok tímabilsins, það mjög óvenjulegt. Já, Elín Björk Jónasdóttir, takk kærlega fyrir að útskýra þetta fyrir okkur. Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir, dómsmálaráðherra, ætlar að leggja til við forseta Íslands að Ása Ólafsdóttir og Björg Thorarensen verði skipaðir dómarar við Hæstarétt. Ráðherra segir að með skipan þeirra sé verið að stíga mikilvægt skref í jafnræðisátt. 3 af 7 dómurum Hæstaréttar verða nú konur. Báðar voru þær settir dómarar við Landsrétt þangað til í sumar. Þær eru báðar prófessorar við lagadeild Háskóla Íslands og hafa aukið sinnt fjölmörgum störfum á sviði lögfræði. 8 sóttu embættin 2 sem voru auglýst eftir að Þorgeir Örlygsson og Gréta Baldursdóttir báðust lausnar. Mikil neyð ríkir í Tígrei héraði í Eþíópíu þar sem bardagar hafa geisað í 2 vikur. Stríðið þegar farið að hafa áhrif í nágrannalöndunum og óttast að mikið neyðarástand sé í uppsiglingu.
والله يعني زي ده ما عرفت عنه لكن بشوف هو عملوا كان في ماتوا شديد ماتوا والله اي ماتوا قالوا بعدا قالوا يلا طلعوا مش اي محل كله طلع اي والله Stjórnarher Eþíópíu og frelsishreyfingin í Tígræ héraði hafa barist yfir á svæðisins síðan í byrjun mánaðar. Forsætisráðherra landsins tilkynnti í dag að loka frestur hreyfingarinnar til að gefast upp væri liðin. Í gær gerði stjórnarherinn loftárásir á héraðið. 100 hafa farist í bardögunum og 27.000 manns hafa flúið til nágrannaríkisins Súdans. Fjöldi fólk sér einnig og flótta innan Eþíópíu. كم سيوم بفتش بس ما قال الجو انا ما بعرف انا لحد هسي Flóttamannastofnun Sameinuðu þjóðanna varaði við í dag að mannúðarkrísa væri í uppsiglingu. The situation is very bad. There are about 15,000 people here right now who basically arrived over the last 5 days. Our humanitarian colleagues tell us that they are alarmed by the escalating conflict in the north. There have been reports of rocket attacks as the Amhara region as well as in Eritrea. Þjóðfrelsishreyfingin sakar stjórnarherinn að hafa skotið flaugum frá nágrannaríkinu Eritreu og hefur því varpað sprengjum þangað. Félag ljóðaunnenda á Austurlandi fékk viðurkenningu gær á degi íslenskra tungu. Nú fyrir jólin bjargar félagið tveimur skáldkonum úr glatkistunni, önnur var fátæk ljósmóðir fætt fyrir tveimur öldum, en hin býr með kindur í Hjaltastaðarþingá. Það svo mikið óvenjulegt í gangi í sveitinni, það er alltaf eins allir dagar. Nema það ég náttúrulega ákveiki út bók. Það kannski það óvenjulegasta. Óvíst að ljóðin hennar Sólvegar hefðu farið hátt, hefði ekki verið fyrir félag ljóðaunnenda á Austurlandi. Magnús Ritstjóri alltaf með bækurnar í skottinu viðbúin að selja. Þær eru orðnar 39 og 20 í flokknum austfirsk ljóðskáld. Margir af þessum höfundum. Okkar þeir hefðu ekki staðið í því að sjálfir að gefa út. Svo þess að varðveisla ljóðana er ástæði númer eitt. Og við teljum að við höfum bjargað menningar verðmættum með þessar útgáfu. Það gefur mér mjög mikið. Ef ég einhverju vandamálum eða eitthvað leiðilegt, þá mjög gott að yrkja. Yrkja sig frá vandan. Úr fjötrum. Ég horfi á ána hlykkjast milli skara, hugsa orð og fleygi þinn strauminn. Orð sem gjarnan særðu, bit, sviðu, sendi ég í flauminn. Ísnálaðan eins og klukkur klingja, kátan óð í fölum ána skyni, gott er eiga gilbúað vini. Félag ljóðaunnenda hefur ráðist í stórvirki eins og ritsafn Guðfinnu Þorsteinsdóttur. Þetta var stórt ár hjá félaginu. Í ágúst kom út ljóð Karlínu Hólm frá Seyðisfirði og núna það bók Guðnýju Árnadóttur sem fættist 1813. Fátt hafði ratað á prent eftir hana og tilviljanir réðu því að handskrifuð kvæði skáld Guðnýjar varðveittust. 19 ára átti að gefa hana rúmlega áttræðum blindum presti. Fresta þurfti bókinni og endurskoða handritið eftir að ævikvæði Guðnýjar fannst. Það kemur í ljós í ævikvæðinu. Að hún leið miklar hugarraunir, þar kom að síðir samt, sárnauðu vann játa. Hugði ég þreyja þann við skammt, þó ég mætti gráta. Þannig kemur það í ljós að hún var einlega pínt til þess að játast prestinum, en af ráðahagnum varði ekki. Nú þetta komið út á bók, ljóðin hennar og ritgerðin ævi hennar. 19 ára lítt þekktur sauðkrækingur hefur á skömmum tíma komið sér á stall með Sigur Rós og Björk á tónlistarvitinu Spotify. Vinsælistu lög hans hafa fengið 20 milljóna spilana en þau eru öll tekin upp í kjallaranum heima hjá honum. Lagið mitt Love Mark fór rosalega mikið í spilum, ég veit ekki alveg hvernig það gerist en það er bara allt í einu fyrir svona ári eitthvað svoleiðis byrjaði að Ég var löngu búin að gefa það út og síðan bara allt í henni byrjaði að vera meira og meira að spila, sko. Og svo áramótin seinast gaf ég út lag sem heitir Dead Eyes sem núna komið í held í 36 milljón á Spotify. Ásgeir Bragi sat við tölvuna í herberginu sínu og var að semja nýja tónlist þegar fréttastofu bara garði.
Finnst þér ekkert skrítið að hérna sitja henni í kjallara á Sauðárkróki og það eru 36 milljónir búin að hlusta okkur lag sem hún gera? Jú, það er pínu skrítið, en ekkert rosalega út því að þetta er búið að gera svo hægt og rólega og ég bara svona venst því alltaf jafn óðum. Ég þarf að koma út einhver, ég man eftir, ég sá einhvern tímann einhvern svona lista. Ég var eitthvað aðeins undir Ásgeir Trausta. Ég held ég var nummer 7 eða eitthvað svoleiðis á Íslandi. Sem er mjög kúl, sko. Hann skrifaði á dögunum undir plötusamning við útgáfufyrirtækið 12 Tones í Bandaríkjunum. Hann segir samningin 20 milljóna verði. Fyrirtækið komi til með að standa straum af kostnaði við tónlistarmyndbönd, tónleikaferðir og markasetningu. Mér langar rosalega mikið að túra í Bandaríkjunum, en það er náttúrulega er ekki hægt að gera það núna, en vonandi er það er allavega planið, sko, fyrir framtíðina. Myndur þú segja að þú væri ríkur þessu? Já, alveg ágætlega, sko. Og úr músikinni í veðrið, það verður létt skýjað á landinu næsta sólarhringin, en fremur kalt og stillt í veðri má búast við að frost geti orðið umtalsvert í innsveitum næstu tvær nætur. Hlýna mun heldur í veðrið þegar líður á helginni, en Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur, hann fer betur við veðurhorfur næstu daga að loknum íþróttafréttum og það er það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér þær í kvöld. Kári Árnason telur líklegt að landsleikurinn við England annað kvöld verði hann síðasti. Það er allavega ljóst að það verður síðasti leikur Íslands undir stjórn Eriks Hamrén. Valskonur búa sig undir erfiðan leik við Glasgow City í meistaradeild Evrópa annað kvöld. Og allt er á áætlun með Ólympíuleikana í Tókíó næsta sumar. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Þá skulum við fara yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Ekki er komið á hreint hvernig skipulagi skólastarfs verður háttað á morgun þegar nýju sóttvarnarreglum taka gildi. Ástæðinu svo að reglugerðin kom seint, nýjar landamærareglur verða kynntar á föstudaginn. Mikilvægt er að rannsaka starfsemin í Arnarholti og á fleiri stöðum þar sem fólk með geðsjúkdóma var vistað á árum áður. Þetta segir heilbrigðisráðherra. Frásagnir þá meðferð sem fólk sætti í Arnarholti séu átakanlegar. Skipverjar á Júlíusi Geirmundssyni hafa lýst vantrausti á skipstjóra togarans í bréfi til útgerðarinnar krefjast þeir þess að hann láti á störfum á skipinu. Menntamálaráðherra segir allt í kringum skipan hennar á ráðuneytisstjóra standa skoðun, hún sé ósammála kærunefnd jafnréttismála að hafa brotið jafnréttislög og því fara hún fram á ógildingu. Þingmenn segja engin dæmi slíka málsmeðferð. Þessum fréttatíma lokið og það kom það íþróttum veðri og svo Kastljósi. Næstu fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á ruv.is. En við segjum þetta gott að sinni, verið sæl. Á RÚF í kvöld. Að því að skipta tungumál í sambandi, það ótrúlega.